Dipuha dipupu kengkam kimi film production ahin pen kabonda pon album kimi amohor kenep keceng. Nijangkar bianglong lakha troksi kopili constituency kaparlo phelang pikheroni along nongnam kachithangklong YouTube channel kengkam kimi film production ahin pen dipuha dipupu video album mohor kenep kapang chengpon. Pinini phai krener kep arni theripo achiklo lapen labangso dipuha dipupu album along alun ate ot ketok abang phulaki Chandra Singh Dera lapen kilun abang phu Chandra Singh Dera lapen nimsopi lakin North East by News along anchor klembang pi ake hai pi manisa bepi lapen kaceparjan pon abang phulaki Prince Jerry rong hang lapen kaceparjan abang pi kanai ingleng pi lapen kengkam kimi film production along videos kelang long ver chiaphan YouTube along humri dam popusi ning thelo tang telabang so video pu thak pherang ke atum angno nang kapachini donalam the arju ponsinan Kado Birta me pachini san lo kadok kawe karbiang no rat atphan pachini ram the san lo litum kengkam kimi film production pen achiklo yontin tani tum lamkan raja made album shooting bom la sinonta la dipuha dipupu nili kitok la pen bangke kilun la pen bangke monisa bp kilun alun jirpini la bangso lamkan raja album ka shooting pang chengpono la bangso shooting along actor bangke kadok kawe karbiang no ra long je thang nai elitum ka korte kaching hona korte na tum ka do chini lo theglong gulo alang li ke la prinzeri dong hang alang li helo la pena bangke puthot la je thang pluk dunji pula so album along na chi parjan dun ek la pen don barim tu pula so album on chi parjan dun mane sami kanaing lengpi alang li hello la pen bangke itu macing honai kor tika do chin lo la bang alang li bangke chi thang pik actor youtuber reviewer cameraman ang ton klem thelo la bangke film lo aron te angke alang li sk kram sapu la ching honai kor te alang li lo la si niritum kadok ave karbiang long rat mate karbi film society lo kachirap an ba film kelang ning hang ara tuman pachini ba lo nang litung la bangso dipuha dipu done kor pi pu pula bangso alam kan arjar bang prabjin pen itum pi pangche ilo la pen mangke prabjin pen la bangso lon ingpu unpo non thang therepo jiklo ki jusi arni sindum kang puji pu la si la bangso album mat alam kan ne kelang ji phan nang litum nirtum kengkam kimi film production pa YouTube channel long le na tum lang te ba subscribe pano te nang tum theglong po pusi ni lika doka vi karbiang no rat la film lam kan rang ching hon korte tum ang ji tum an pada pachin lo kardong nilimen Chandra Singh Dera nili bangke nut than bangpo la pen bangke film la pen la ke claim ayuding pilo 2004 basi ni lebang so ni tum kengkam kimi film production channel kangpu la pena ala so production kangpu